Isifundisi sonke sikhona otata omama ulusha egameni lenkosi Yesu. Amen. Amen. Uliseke isihlobo zami Sunday school. Ngegama lenkosi Yesu. Sunday school ithani amen. Amen. Hayibo, sona kakhulu. Amen. Hawo, siyabonga ke Sunday school. Kuhle bangcwele siya bulela kakhulu phindi inkosi isihlanganise apha kule ndawo. Isihloko sami sithi ubungcwele. Ubungcwele. Hallelujah. Amen. Ubungcwele. Ubungcwele. Kubaluleke kakhulu silibandla into oba masiphile ntoni ubungcwele. Kunezinto ezibaluleke kakhulu xa umuntu ephila ubungcwele. Kunezinto ezinobungozi obukhulu xa umuntu engabuphili ubungcwele. Siyevana bangcwele. Amen. Zininzi izinto ezinobungozi. Ndingazibala kuphela ixesha ezinobungozi. Mawungumzalwane uthatha isigqibo sophakamisa isandla wamkela uYesu. Amen. Kufuneka ungathi sowuphakamisa isandla ube ngumuntu okudlala. Kufuneka ungaphakamisa isandla ube serious yilento oyenzile. Siyevala bangcwele. Amen. Kufuneka ube serious yinto sisigqibo osithathile. Kunabantu abathi sebethatha isigqibo sokusindiswa kodwa umbone lo muntu lo akayihoyanga lento ayithathile. Amen. So ndithi ke ubungcwele bubalulekile ngoba ubungcwele into yokuqala ukuba asikho ngcwele asikhuselekanga. Asithanga nabangcwele asikhuselekanga ma ungekho ngcwele awukhuselekanga. UThixo akho protection ayenzayo ngawe. Amen. Ayikho ngoba uThixo akajongani nechaphaza lesono. Amen. Yiyo lonto ndithi akho nkhuseleko yaye ngaphezulu akukho ntsikelelo ozoyifumana. Isizathu yini? Mayikujonga uNkulunkulu ezokuthululela intsikelelo ufika amabala obubi. Lonto yenza ukuthi uNkulunkulu ayihlehlise intsikelelo yakhe. Hallelujah. Amen. Uba kuthiwa kunamagqwirha. Amen. Umuntu ophakamise isandla wamkela uYesu akathwebuleki. Amen. Kodwa monga kuphila ubungcwele uzothwetyulwa. Amen. Siyevana bangcwele. Amen. Uzothwetyulwa. Why nditsho? Kungenxa yencwadi yeBhayibhile kaIsaya 59. Isono sithintela intsebenzo. Yiyo lonto isono siyithintela uThixo makathini makakusikelele makakuprotecte. Akakwazi kuyenza lanto ngenxa yesono esikuwe ububi obukuwe. Hallelujah. Amen. Nangoku akasokoli amagqwirha vele azithathele nje emntwini ongakholwayo azithwebulela nje ahamba umbeke ehlathini. Akasokoli kwakusokola. Isizathu kuyafana nomuntu osindisiweyo kodwa lo muntu osindisiweyo abe yena ephinga buphili ubungcwele. Mayingabuphili ubungcwele intwinye uyafana namahedeni akho mohluko. Asala uNkulunkulu izandla. Yafana. Mawubona abantu bengalungelwa. Abantu xa bengalungelwa kumele bazijonge ukuthi ndimi kanjani phambi koThixo. Ndimi ngoluphi uhlobo. Xa ungalungelwa
yazi ngokuphandle into ukuthi ingxaki khona phakathi kwakho nabani na noThixo ya ingxaki khona ngoba kufuneka xa ucela kuThixo ucele utheni uhlambulukile xa uyozimisa phambi koThixo uthandaza ujonge uba kuphendula imithandazo yakho zimise kodwa unjani mzalwane uhlambulukile zimise uhlambulukile thandaza masiphi babegameni lika Jesu waseNazaretha baba kekho njengawe akekho nokulinganiswa nawe baba nali izwi lakho Thixo wethu namandla othi alibuyele kuwe ngawenzanga umsebenzi othi baba linjengomlilo Thixo wethu namandla oqotha ulimithe emisedari yaseLibanoni baba ngopha lonke uhlobo lwemimoya kule ndawo elimelene nokuhlangulwa kwabantwana bakho elimelene nokuthethwa kwezwi lakho baba thetha ngesixaka sakho namhlanje ngathi yaqala sandla sakho baba sokulunga asibe phezulu kwale ndawo baba ngibopha lonke idemon phezulu kwemamfre ngilibopha inyawo nezandla egameni likaYesu waseNazaretha siyabonga baba wethu namandla siyabonga Thixo wethu namandla inhliziyo yakho namhlanje yithethi ngathi uyaqala ngegama likaJesu waseNazaretha Ephesians chapter 1 verse 4 Ncwadi yamaRoma chapter 12 1 to 2 Ncwadi yamaThesalonike okuqala chapter 3 verse 13 amaThesalonike okuqala chapter 4 verse 7 amaHebrew chapter 12 verse 14 to 16 uTito chapter 1 verse 15 to 16 uTito chapter 2 verse 11 to 15 Petros okuqala chapter 1 verse 15 to 16 sibe siyema ke apha chapter 4 verse 1 chapter 1 verse 4 ifundeka ngolhlobo uThixo wasinyula ngoKristu kwangaphambi kokusekwa kwehlabathi ukuze sibe ngabantu bakhe abangenasiphako ngenxa yothando phindama Ncwadi yama-Efesu chapter 1 verse 4 Iintsikelelo zabamanywe noKristu uThixo wasinyula ngoKristu iintsikelelo zabamanywe nabani na noKristu akunjalo bazalwane amen funda ke mama uThixo wasinyula ngoKristu kwangaphambi kokusekwa kwehlabathi ukuze sibe ngabantu bakhe abangenasiphako ngenxa yothando masibini Thatha wonke lamuntu pha kwezasitulo uzomthela apha kwesitulo. Thixo bazalwane wasinyula ngaphambi kokusekwa kwehlabathi wasazi uThixo akasazanga namhlanje uThixo umuntu umazi ukusuka nokuhlala esambumba akamazi kuba sekuthiwa mdala ngoku yamangaza ke bangcwele xa uzobona abantu bengazimiselanga ukuphila ubungcwele ekubeni uThixo wabonyula phakathi kwabanye abantu futhi uThixo akuba ethandile wagqiba kwangaphambili kuba asenze onyana bakhe encakasana ngoYesu Kristu wagqiba kwangaphambili ukuba uJehova senze onyana bakhe ngoYesu Kristu singonyana bakabani bakaThixo wagqiba isigqibo wazenzela uThixo ukuba tata uNdamase makakwenyula ube ngunyana ngoKristu Jesu amamkelayo futhi ngoko ke masimdumise uThixo ngenxa yesisa sakhe esisodwa asenzele sona ngonyana wakhe oyintanda ngoko ke masenze njani abazalwane masimdumise uzomdumisa uThixo njani masimdumise
sinyulu awunodumisa uThixo umdaka awunodumisa uThixo unobubi awunodumisa uThixo inhliziyo imbi kodwa uThixo udinga abamdumisayo behlambulukile ezinhliziyweni bengenabubi abantu bonke bathi amen uThixo kadunyiswe yilabo abahlambulukile yilabo abangenasizathu yilabo abangenabubi kudinga ukuthi badumise uThixo wethu owasenyula kwanhlandlolo lingekadalwa nehlabathi wasonyulela ukuze sibe ngonyana bakhe onyana bakhe abenzi isono onyana bakhe abathini na abakhonyana dlomo abenzi isono iyothusa xa singonyana kodwa sibe sigqube ezonweni yothusa dlula mama incwadi elandelayo Ncwadi yamaRoma chapter 12 verse 1 no verse 2 Ihambo yomKristu ndiyanikhuthaza ngokoma wethu ngenxa yenceba kaThixo ukuba nizinikele ninaziqu nibe lidini eliphilayo ndiyanikhuthaza abazalwane Amen. ngenxa kaYesu Kristu uba nina nibe lidini eliphilileyo nibe lidini elinjani bazalwane eliphilileyo idini elingenasigwa idini elingaguliyo idini elingenabubi ndiyanikhuthaza uba nina ninikele imizimba yenu belidini eliphilileyo haleluya amen ninikele ntoni bazalwane imizimba yethu masinikele belidini eliphilileyo funda mama phinda ndiyanikhuthaza ngokoma wethu ngenxa yenceba kaThixo ukuba nizinikele ninaziqu nibe lidini eliphilayo elingcwele elikholekileyo kuThixo leyo ke indlela yenu efanelekileyo yokukhonza ndiyanikhuthaza niyathwani bangcwele ndiyanikhuthaza ubanikelani imizimba yenu ibe lidini eliphilileyo ibe lidini elingcwele elikholekileyo kuye uThixo kumele imizimba yethu ibe lidini elikholekileyo ingabi lodini elingakholekanga phambi koThixo bonke abantu abanibhakahle bathi amen bakho imizimba yethu mayingabi yomizimba yokulala namhlanje ngokusoni ngcwele ebusuku lihlele emini ngingcwele ebusuku lingcolile emini ngingcwele amanyala Jesus anikele imizimba ibe lidini bangcwele eliphilileyo elikholekileyo kuThixo leyo ke mayibe inkonzo yethu idini ube lidini elikholekileyo ube lidini eliphilileyo ube lidini elingcwele funa ma musani ke ukuthatha isimilo sabantu beliphakade kodwa ingqondo zenu maziguquke zihlaziyeke nize nivume intando kaThixo sesiphi isimilo seliphakathi hayi bophinda mama phinda bakufa musani ke ukuthatha isimilo sabantu beliphakade musani bazalwana ukuthatha isimilo sabantu beliphakade ngabapha abantu beliphakade ngamahedeni angakholwa ngabantu beliphakade endamahedeni akanangxaki anempepha zokudlizono kodwa yothusa into bodle endlini kaThixo into bakudliwa izono iyethusa yothusa Jesus sikwixesha elibi bazalwane sikwixesha elibi lapho abantu
ekufiwa nedibene ndiyandiyile buhlungu xa ndibona amakholwa edlala lapho kufika abantu becukene ndawonye ngohlobo kufika kuhlwayelwe imbumbulo xa uzobaphi because umuntu ongangcwelanga ongekonyula uMamJ akakhuselwa nguThixo. Yiyo loo nto amabandla namhlanje kufuneka aphile ubungcwele ngoba lixesha lesiphelo elisikulo ngoku. Lixesha lapho abantu abafokwe empukani kungekho bani ukhathala ngaloo nto. Ithetha ukuthi amakholwa amele anyusele ukholo lawo, amele anyusele ubungcwele bawo. Abantu bathi amen. Jesus. Bakakwazi ukuphila ukungcwela amakholwa azofaka kubi. Ixesha lomngcipheko eli. Noba uyalibona, noba uyamamela ezireyidweni uyeva ukuthiwa intoba nje lixesha likabhubhane. Ya ngesikhathi abantu bemflathela uThixo kumele abantu bafe. Amen. Sibe namakholwa angayaziyo noba ndisindiswe noba ndisindiswayo. Linjani elikholwa? Alizazi noba ndisindisiwe noba ndisindiswanga, uba liyathanda liyolala, uba liyathanda liyabuya ekhayeni, uba liyathanda likholwa liyahamba liyolalwa, uba liyathanda liyabuya, uyayiwa uyolalwa uyabuya. Mfundiswe ndiyaziyo mna bangcwele yehlukanisa umuntu nesono. Ngokuphakamisa isandla wamkela uJesu ufanele uba ngoku yonke into uyilahlile. Amakhwenkwe uyawalahla mntu omtsha. Hey ukhona umuntu omtsha. Haleluya. Ukhona umuntu omtsha. Ayalahlwa. Amakhwenkwe ayalahlwa. Amakhwenkwe ayalahlwa. Obaneni ifakeni madoda. Ifakeni lobungcwele. Ifakeni lobungcwele. Ifakeni elifuna abanyulu. Ifakeni elikafuni maqhamu. Aswadinga amaqhamu. Uqhamu uhlele ethwele ubulongwe ngomqolo uhlele emdaka. Elinye ivangeli lifuna inhlanzi. Inhlanzi ufike elwandle yonke imihla. Inhlanzi iphila ubunyulu. Awungeke uyibone inhlanzi emdaka. Sidinga amakholwa njalo. Amakholwa ayazi into ayenzile. Ubaphakamise isandla amkela uYesu. Ngoko kakufanelanga sikufumane kwizinto zalomhlaba. Ungoyani zaphezulu ayezala kulomhlaba. Haleluya. Ake ndikubuza umbuzo. Ma ufeba ayizonto zalomhlaba. Ubufeba iboba lomhlaba. Haleluya. Ubuncila ma uncila iboba lomhlaba. Emantoda ubusela iboba lomhlaba. Ukungcola iboba lomhlaba. Alibetheni izandla nithi amen. Sidinga amakholwa. Amakholwa nyulo. Noba likholwa lisukapha. Noba liyegoli mambadlavu. Kodwa masife. Uba liyazilwela. Indaba. Ungcwele. Idini eliphilileyo. Idini elingcwele. Idini elikholekileyo kuye uThixo. Ayazincilela lamakholwa akathandazwa ayagqibela kodwa ngamakholwa ayathakatha. Amen. Lamakholwa ayathakatha, lamakholwa ayafeba, lamakholwa zinhlebendwana, lamakholwa ayahleba. Yesu. Amen. Amakholwa. Amen. Lamakholwa ngamaqoki. Ndithula ifoni elikholwa ulibuza MamJ undawoni. Lithi hayi tata sendilapha edolophini eManfreya. Alikho Manfreya lisemthatha. Kodwa mamela ndikuxelela. Mamela ndikuxelela uthini uThixo wami. Methetha
ngexoki. Methetha ngexoki. Uthini uThixo methetha ngesela? Isela uThixo lihambisa nexoki into enye. Uthi methetha uJehova uthe emzini wesela simise isiqalekiso awusoze umzi wesela awusoze umzi wexoki kumile nesinti phezu kwesinti akungeke kube khona itshe phezu kwelitshe uthetha ukuthi umzi wesela umzi wexoki kuzomilinga kube nje. Amakholwa sesithatha into ze-back door. Amakholwa akhona nakwi-back door. Into ze-back door bayazithatha ziyabalungela. Insindiso ekhoyo hayi bazalwane ibane ngcwele ibane lidini ngemizimba yenu. Bona amakholwa uxakwe ngamakholwa ahambe evuma ulikholwa mamjeyi uvuma uxhaswa lihedeni uthi ewe ulibele ngoYesu umlibele Yesu. Fulama ayaxhaswa bozibuza kaloku mamjeyi kwangexesha uxhaswayo mama bozibuza yayaphi inkazimlo kaThixo wayinto oxhaswa awusazibona uwile akaxhaswa into osindisiweyo. Siyazi ngeke nisiqhathe ngensindiso. Amantombazana ayithetha nathi sizihambela uthi uya kuyintombazane intombazane athi abanye abafane hey ngasondeli sindisiwe. Zayaphi intombi ezasindisiwe zingaxhaswa Hayi bo Jesus. zingacelwa namba ngoba zazisindisiwe zinenkazimulo kaNkulunkulu ngoba zisindisiwe. Namhlanje sinentombi ezixhaswayo. Yaxhaswa hayi ziyaxhaswa Jabu nazo ziyazifunela Jabu ziyazifunela. Abantwana izulu bethi bafana lidinga abantu abanikela imizimba yabo. Amen. Jesus. Ibe lidini eliphilileyo, ibe lidini elingcwele, ibe lidini elikholekileyo kuThixo nothi ebantwini. Umzimba wakho ukholeke kuThixo. Amen. Nothi ebantwini. Jonga ihambo yakho. Jonga ihambo yakho. Ijonge funda ma. Izimilo zabantu beliphakathi. Ningazithathi izimilo yabazalwane mamela ngixelele abenhlanga badlutywana into engadlwana yakho kodwa namhlanje sinabazalwane abadlutywana yabenhlanga badla izinifu badla igwada bayatshaya ngoba bazinhlanga abalulu uhlanga olonyulwa nguThixo bathlandolo elonyulela ukuzala enzonyana. Amen. Elonyulela ukuze lona elolweqobo elomnqophisi alibala noba benze umnqophiso nothini ayawulibala ngqolwana hambe nje bevula imilenze bevula imilenze Kostina kaMsuthu hamba nje bevula imilenze hamba ulalo bazi noba barhawuzelela Jesus. Amen. Hey, Nkosi Jesu. Hayibo. Amen. Imfundiso bazalwane endishumayelayo ingcwele. Jesu. Injani insindiso? Ingcwele. Yakusolisa nto.
insindiso noba ungayijika ngelipicala ingcwele tathamini hama sokuhlulwe ipipi yakho vele uyeke ukusindisa Hallelujah. niko twins iBhayibheli uhambe uyofela ya uyofela phayisebeni Oh, yena madoda. Awukonhliphi. Yes, Jesus. abangakwazi ukwenza amadini abalungi apha abangakwazi ukuzenza amadini abathi na abalungi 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 Oh, Jesus. usibona abantu abasindiswe bonakele kuphenduka ofukuthwa sebelala namanye amagwegwe amanye andiyazi noba kulalwa ndawo nenxela ngazi ukuthi imizimba mayibeke lidini elingcwele kodwa amadoda enza amanyala kwamanye amadoda abafazi benza amanyala kwabanye abafazi kodwa mamelani nixelele bantwana bathixo elilani iBhayibheli ithi wathi uThixo ngenxa yoba abantu bengafuni Nkosi yami. ukumthobela wabayekela Inkanuko zami. kwinkanuko ezihlazisayo Nkosi yami. ukuba amadoda alale nabanye amadoda abesifazane balale nabanye abesifazane ngenxa abantu bengafuni ukuthobela uThixo. Amen. Fumanisa uba abantu abanzinyelwa abantu ukukhonza uThixo. Abanzinyelwanga abantu ukukhonza uThixo. anzinyelwa abantu ukukhonza uThixo. Amdiwanisa. Ya. Kuyafana nezimanga zimane zifika apho kwelibandla. Amen. Yabona izimanga zimane zifika apha zidisturb ikhadi. Zinenhlokwane ngathi zinamangcwaba entsana. Hallelujah. Ningayilinganisi imikhwa yaseSodoma. Ize ningayilinganisi imikhwa yaseSodoma. Amen. Ayekeni bezala benza izinto abazenzayo. Uzubone futhi babakholwanyana bafike benze izinto banenzise izinto bafuna ukuthumela bona ngemini yami zobaphendukela ngandi lehatsho. Ngixolela ke ngizonigqibela ndele ngesisu ndiphenduke libe lihamba nilale ngomqondo uzobheka unyembelekile ngoba ngemini yami ya wonke umuntu obezapha enkonzweni ndim umuntu ozothi manje andilo hlabathi. iBhayibheli lithi musani ukuthanda ihlabathi kwanento zakho. Amen. Awukho ngcwele xa uthanda izinto zehlabathi. Amen. Somandla. Masithethe ngamaqhanti izinto zasezweni. Amen. Ayiwa lapha. Bona usubona ba eline wayibona uqala ke wena wathi akumande ecaweni. Kwakhe kwamnandi nensindisweni ivela phi insindiswe emnandi. Yeba ngcwele sikhumule ijogwe likaSathane sagaxa ijogwe likaYesu. Akukho kwankululeko. Inkululeko soyithola phambili lapho siya khona. Amen. Yeah, Jesus. Ucinga ba makuthethwa ngobunyulo uzobanyulo kanjani usahamba noDikoloja. Wake wanyula uDikoloja. Wake wanyula uDikoloja. No. Hayi kumandi. Ecaweni amantombi kuyafetywa ezikolweni ko 2 by 2 1 by godola
Wabazenzela unothanda. Kongangiwe nje bangangwa. Hallelujah. Bayangangwa. Lilona ivangeli madoda. Livangeli likaJesu. Livangeli elifuna ubungcwele. Livangeli elifuna ubunyulu. Livangeli elifuna umuntu asiqoqe. Thina siyazi insindiso asinangxaki ibhewuza nobaba ngasiqhasa asibethwana ngudo into nakuzulalwa umuntu ecaweni. Yeah, Jesus. Abantu babaqhase. Ukuqhasa ayonto imbi musi. Amen. Yeah. Hallelujah. Aya sizuvuma. Mabaqhasa abaqhasayo. Yes. Unama Nize nivume intando kaThixo yona ilungileyo, ikholekileyo, igqibeleleyo. intando kaThixo injalo bangcwele ilungile ikholekile igqibelele. Ithetha ukuthi akhonto ishothayo ensindisweni. Zonke izinto ensindisweni sinikwe umthetho umgaqo seko wempilo yokuya ezulwini, wempilo uyokuphila kahle silapha emhlabeni. Nansi iBhayibheli. Nansi iBhayibheli. Verse mamJ dimamele ezehlo zehlayo. Dafunda ivesi athi uThixo yena unguJehova uyokusikhusela kumkhosi oyayo nakumkhosi obuyayo. Uthi uyakusikhusela uthi ngoba ndimi umsindisi waseZiyoni, ndingumsindisi waseZiyoni. Ntaba kaThixo uthi ndimi endinijongileyo, sijongiwe. Kodwa xa ku akani ingxaki izoba khona. Kubo akana bakhona ingxaki izothini soba khona. Akhonto ubuhlungu njengokukhonza nabantu bedlizono beqaqadekile. Xa sithi sindisiwe sodawe noba singahamba sobabini kusevandle sihamba akho mntu uzocofa mntu umpundu. Masihambe lebe sisukele kuyihamba. Jesus. Awunengxaki empundu ungene etoilet. Amen. Uyozinika umsebenzi wazo. Ngoba umsebenzi wakuchopha ethopini. Noba ungalilisa impundu asizukwenza komama thina sindisiwe. Ngodilisela amahedeni. Emaweni. Bayazoyika impundu asizoyika thina. Hayi, futhi bazinkulu impundu zakho nezami zikhulu. Andoyikwa futhi inkulu. Kuba nezami zikhulu. Nonsense. Amen. Great ama. Incwadi yamaThesalonika oqala chapter 3 verse 13. Ngamana inkosi inganomeleza ngoluthando ukuze xa nimi phambi koThixo uyise nifunyanwe ninyulu ningenabala ekufikeni kwenkosi uYesu. Phinda mama abantu beve kakuhle. Ngamana inkosi inganomeleza ngoluthando ukuze xa nimi phambi koThixo uyise nifunyanwe ninyulu. Ngoba uThixo uyasikhusela mamJ. Uthi sijongwe nguye. Uthi ndanikhusela kumkhosi oyayo nakumkhosi obuyayo. Ngoba mina ndinguJehova nijongwe ndini. Hallelujah. Amen. Mathesalonika oqala chapter 4 verse number 7. Inhlalo ekholisa uThixo. Kaloku uThixo akasibizelanga ekungcoleni, koko ufuna sibe nyulu. uJehova makholwa akasibizelanga ekungcoleni. uThixo wethu mesibize sihlanganise kule ndawo
akasibizelanga ekungcoleni ufuna sibe nyulu. Yeah, Jesus. Abantu baxakekile sizikhangelela uYesu. Abantu baxakekile bazikhangelela ukuqhaswa. Abantu baxakekile sizikhangelela uYesu. Abantu bayaphika. Babhizi bayaphika bafuna amadoda azobazeka. Hey baxakekile abantu bakaThixo. Amen. Xakekile. Xakekile. Kanti uba ngokonsizwa bazumkhonza kakuhle uThixo. Kukho amanenekazi abaphika kudala. Abanye banabafazi abakazeki. Kodwa nenkosikazi. Thina Yesu. Insindiso yabo mama ukuve xa kuthiwa iibhokhwe ezinebhuwa. Insindiso yabo inebhuwa. Inebhuwa. Uyazi insindiso enebhuwa binjani? Insindiso enebhuwa kukuba uchophe mamje enhliziyweni yami andilali ndicinga ngawe phofu awazi into ngami. Amen. Insindiso yami inebhuwa. Ibonile. Inomgada. Ifuna ukulungiswa. Inomgada. Inantoni bazalwa? Nomgada. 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 Asifika komakoti abekho abantu abavula imilenze njengobo bantu. Hey, Nkosi uJesu. Ndibawenza kakuhle lo msebenzi ngoba batshatile. Uthi mase kuthiwa le nto siyayibona kuthiwe hayi Mam J kuthiwa hayi ungathethi. Ungathethi ngenkosikazi kaFuku kuthiwa ngoba ewe yokumotsha umtshato womuntu. Hayi baqhube siyoyikiswa kuthiwa kuzomotsha kantoni. Kodwa isifebe siyaqhubeka nesinene saso. Hallelujah. Siyaqhuba. Yavala chitha umtshato animazi kakade ufukuthwa ubukhohlakele fukuthwa khohlakele umbulalo umfazi futhi ovela umjule. Hayi ningaphelisa umtshato womuntu kodwa mayingoJabu kuthethwa kakhulu bayankamfuza xa ingoJabu yebazalwane xa ingabahlolokazi abahlolokazi kuthiwa abancinci abahlolokazi bazothini ngoba basebancinci. Yo. Oh, hallelujah. Amen. Yabangcwele abatshakazi Mzobe phakama emangenyawo. Kuyaphakamisa. Yiza Jabu yiza. Mama Mzobe uJabu awumxelele bakufetywa apha ecaweni. Uyamxelela. Xa sowufelwe indoda uyayilibala lento uyithethe kuJabu. Uyambona uJabu amdala. And uyambona uJabu sindiswe evele emakhwenkweni. Wafika wena wathi makayeka amakhwenkwe andithi nitsho. Kutheni nisofelwa ngamadoda kuphela insindiso ethu. Igqitywa intoni nisofelwa nina ngoba ngoku kanye ngoku fanele uphumuze kuJabu. Ezantu uthi Jabu umntakwethu lanto ndandikutshumayisa yona ibukele kumngoku ndizokwenza ukukholwa ndizophila ubungcwele ndizokholwa ndinjengawe. Amen. Utheni ngathi nibaxhaphazelani nibaxhaphazelani Jesus. bakholwa ngamadoda. hala phansi andisoze ndiyithethe into yomakoti mna ngoba uyofika beqinisa kakhulu xa beshumayela kodwa mhla yafa amadoda phelile pam aphelile basize usizi lodwa hayi semncinci ketana ndawenza umthandazo noba mbi
ngoba lokho andisenzanga uba ndifele indoda ye wena hey ubusothe kojabu mabahlukane namakhwenkwe yazi into obuyishumayela akhohlakele umakoti Hallelujah. akhohlakele kohlakalo ake nxele Hallelujah. nxele ungumfundisi kodwa kalazi iBhayibheli awusazi isikolo sashiywa nguJezebeli isikolo sokufebe sashiywa nguJezebeli ufunde kakuhle incwadi yeBhayibheli sashiywa nguJezebeli isikolo seRuth sashiywa nguJezebeli ezinwele bazifakelayo zesikaJezebeli ezanwele ezinsipho bazipeyintayo zesikaJezebeli wakithi uJezebeli endimfundiso yakhe ibanjiwe Uqale Ntombi endala kaBhabheli ufunga yona uBhabheli uJezebeli igqwetha edala kabathele sifebe umkhonzi wesithixo uJezebeli wesifebe wekhonza izithixo waye kheleja uJezebeli hayi masibulele ukulungisa intshumayelo uJezebeli wayesifebe ekhonza izithixo eligqwirha intuba insana kaJezebeli insana kaJezebeli noma ungathi mayihlukane namakhandi ayingeke yohlukane Achumela nothey. ala kaJezebeli Lethe nothezana. uNtombi sikaHappy Oh. Verse 14. Hlalani ngoxolo nabo bonke abantu yibani nyulu kuba ngaphandle kobunyulu akekho umuntu oya kuyibona inkosi. hlalani bazalwane ngoxolo nabo bonke abantu sihlala ngantoni banqwele nabantu abangabi ongumzalwane ufuna ubunyulu ufuna ubungcwele uyaxolela faka uyaxolela noba kubi noba ndikuza kanjani kodwa uba noxolo ngoba ufuna ubungcwele ubungcwele andibazi abahambe beqhasa abanye abantu kuba uvele ixesha elibi loba sihambe singcoliswa uyoqabuka uba usiphandeli ubungcwele uzongcoliswa inhliziyo dlamini ingcoliswa inhliziyo le yakho mayingcoliswe sogqiba ungcoliswa baleke kumamjeyi ungabhe yonke into amen yaba ndiqhasiwe ke ngoku ewe ngubani wakhonda ubuhlungu kulona ngoba ndilungisa inhliziyo yami mayibe nyulu ngoba izulu lifuna ndibe nyulu ubunyulu unceda kwinkuseleko yami ubunyulu unceda kwideliverance yami ndikhululwe kwizifo ubunyulu unceda ensikelelweni yami ndisikelelwe nguThixo angathi mandijonga abona amaxhoba zesono uThixo undama Lumkani kungabikho umuntu uphulukana nalo ubabalo lukaThixo makungakhuli ingcambu yobubi inokuthi ibe ichefu kwabaninzi lumkani kungathi kanti kukho umuntu olihilili okanye ophandla apha njengoEsau kaloku yena waphulukana nobuzibulo bakhe ngenxa yokutya Verse 15 Lumkani kungabikho umuntu uphulukana nalo ubabalo lukaThixo
siyalumka wabe wathi omnye mama uzodawe umakoti kum yabona xa ndisawuhlambulula ngawe ubokwazi uba ndisakuhloniphile ngemini yam ndawukumisa kule nginginya yelibandla ume uzibone unqunu unganxibanga kwawena xa sendikunika amaqhekeza akho. Oh, Jesu. Kuthiwa nina ke nisathatha. Ndisawuhlambuluka Kuthiwa nina bantu. ndithathe ngoba uyakholwa lo uthathe ngoba utheni uyakholwa Senhlambulukweni. inhlambuluko yabantu abakholwayo masiphi xa ndiza kumamjeni ndizohlambululwa ndiqhasile Kubani? mandithini kanti ndiza ndiqhaswana ndiqhasile Nginyamanyama ngani? Ayithuni leni yohlambuluka. lapha esifubeni sami leli zulu ngixelele njengoba abantu bebhizi bekhangela imipipi imipipi emalekeni Hallelujah. Kaloku wena uyoziveza ngingekho ke kule Hey. uvile kakhulu. Andithi umamele. sure Oh, sinishumayeze kenen kusotshona ilanga niyajika nezintombi ukuthi amanyala nami khangela ipipi ngoku. akokhangelwa amadoda ngaphandle Oh, hayi nathi siyawachumayeza la mayedeni makayekho. not up funda mama lonkana Lumkani kungabikho mntu uphulukane nalo ubaba lo lukaThixo. Makungakhuli ingcambu yabubi inokuthi beyityhefu kwabaninzi. yebazalwana sixa kwezingcambu zabantu ziyityhefu Oh, ziza zizosifakela ityhefu singamakholwa siphathe iBhayibhile ningalali tata. akungabikho mntu lumkani nina bazalwana lumkani kungabikho mntu nje ozidibanisa naba Baqhasayo. banenhliziyo ezimbi Lumkani kungathi kanti kukho umuntu oliyililo okanye ophandla apha njengo-Esau. Kaloku yena waphulukana nobuzibulo bakhe ngenxa yokutya. Oh, isuphu madoda. lumkani akungabikho mntu ohlobo oliyili Amen. yazibona ke intombi zethu xa sezivukweni lo mthambo Oh, zigijima zonke ezindawo wonke lamabandla ungangaqondwe namasibheli oh. umgqibele seyunitra akekho unitra yokhonza egcuwa woman of God enibesefika phaya Yazoza. yo fike phaya umzeni ndiyintombi into mna sinazani nandoda ndiyintombi into Advertise. Oh, you post. uthi mabayi kodwa mina ndizidlela ukudla kwami ndiyintombi into hayibo Bakhawule madoda. Uxelela abantu. avele bafike bazithela onsizwa oh Thixo send is-aram vele zizithele azibuzi nakulukhokhela abantu uba izithini indaba apha Andingumama kaNdisi. hayo anendiyeke ndithethe inyama yingozi ukuzithela ungenzanga research umuntu yoba kwenkulu ngqa mkhangele umuntu mphice ngoba nawe fanele bakuphice ngoba kuzokwenzeka nsizwa wakwaqhasanya inkwenkwe
Funeka uphicwe nawe izithunga. Kaloku waxhasa uJobothi. So ke ngoku Hallelujah. mazali kulungiswa naleyo singayijongise entombini kuphela. Siyijongise nababa abaxhasayo. Amen. Amadoda wanando saqhaswa. Amen. Umuntu osindisiweyo akaxofi. Amen. Akathi nosindisiweyo. Akaxofi. Kaxofi umuntu osindisiweyo bazalwane yeka namayethini azenzele into zawo zesiyethini. Amen. Umsebenzi wawo amayethini. Umuntu osindisiweyo akenzi nakanjani. Amen. Phila ubunyulu. Osindisiweyo. And yonke imikhuba lidlule la xesha. Naningamahedeni ningoandikhathali. Izinto zenu ngokuzintsha sikhonzeni uThixo. Amen. Hayi masikhonzeni uThixo. Simkhonza mthakamapeyi noba usemonti noba usenaselotani usikhonzela uThixo. Masive Uzilwele abasemonti uba hey usizwe uyazilwela okwefika apha emonti esilwela indaba. Oh. And akuzufihlwa skate Ntombazane. thombazana. Into engazikwenzeka. Oh. Abangazeneko nasecingweni. Yo. Anzima ngoku. Lethi lokwende Just memaqathini. to kill. Xa ulandele emfaqwayo masibi. Wendilisekile lentokazi. Hayibo umuntu ovelaphi nalo. Ulecale. Kathi edlula. Mdlula ube ngaphambili. Layithi ngeduku. Ungaphindi ubhukuze. Uyolimala kakuhle. Ungabhukuzi. Oh. Amathanga ngaphandle. Just to kill. Just to kill. Just to kill. Yo. Yo. I tried to kill me and did that. Simasibulele endlini. Sisilungu sikamasibulela. Just to kill. Eso sathi. Masiyana. Tito chapter 1 uverse 15 no verse 16. Yonke into inyulu kwabo banyulu. Hayibo, ibanyulu kwabanjani bazalwane? Yonke into inyulu kwabanyulu. Fundi. Kodwa ke akukho nto inyulu kwabangqondo zingcolileyo bengakholwa. Akukho kwanto inyulu kwabangqondo zingcolileyo kukungcola ukuphika umzeni uba nkosikazi wami ndingekayosebenza ndibe nenkomo zokumlobola kukungcola. Kaloku ingqiqo nezazela zabo zingcolile. uThixo bayamvuma ngomlomo kodwa bayamphika ngezenzo zabo. Intoni bazalwane? Nantoni? Nezazela zabo zingcolile. Ingqiqo must be into ebaleke kakhulu. Ingqiqo isazela into ebaleke kakhulu. Kuthiwa ingqiqo nezazela zabo zinjani? Zingcolile. Ngcolile. Ngcolile. Ngoba uzondiphika. Uzogqiba undiphika ndisuke ndiyozeka umseme. Ngobe ndingakange andiphike. Kuba sizanga mphikweni apha sizokhonza uYesu. NoJesu asimkhonzi nje, simkhonze bethelelwe emnqamlezweni. Asanga zophika madoda thina ecaweni. Masixolelwe. Asanga zophika abathakazi bafazi babantu. Sinabethu naba besifundela amaBhayibheli. Amen. Abethu. Asinohambe sipika ngaphandle ba ingqondo zethu ingqiqo nezazela zethu zingcolile. Ngaphandle bakunjalo. Funda manje. uThixo bayamvuma ngomlomo kodwa bayamphika ngezenzo zabo. Iinkani zabo zenza bangabi nako impela ukwenza umsebenzi omuhle. Bayamthini madoda bayamvuma. Kodwa izenzo
Mamelani bayibone ndinixelele uThixo. Yintoni insindiso? Insindiso mfundisi uMndende ayiko kuthetha ngomlomo. Insindiso zizenzo. Oh. Abanenka. Sizenzo iyenziwa. Mfundisi uMadlavu insindiso yathwani iyenziwa. Ayithethwa ngomlomo. Kwa wena hayi 1 2 kwa wena. Hey, unazithatha nesiprofeta sithini mama? Hayi sibona ngathi singabantu abajolayo sobabili. Nesazela sakhe zimdaka. Isazela zimdaka. Oh, ngani indoda umuntu. Oh. Kalu prophet. Hallelujah. Prophet. Lungile. Xopro lento iprofeti leyo ungamxeleli umuntu wesilisa. Uthi makuyiwe iqo ngixelele. Iyo kule ndawo besiyiprofeti masifosana ke sisiprophet. Akukho 12. Ayo 12 lemithi. Sozbe yomasibulele dawuke ndongene eboxini iRC sozbe 12 dawuke ngithone eboxini. Soze ndishumayela ivangeli nohamba niyondibeka masibulele nithethe phezu kwedumbu sami soze ijikwe le nto ndishumayela. Soze ngathi ndiyazibona. Omasibulele hayi hey sibuhlungu mama, sibuhlungu kodwa xola inyawo zaxola faka xola, sibuhlungu utata wethu lo. Kutsho bona nofukuthi sibuhlungu kakhulu. Baxoxa basosuka kuwe begqiba uthutuzela inyembezi bajika ngapha uthi mhlawulele kumasibulele. Hey kodwa baphephela abafazi bethu. Thixo uyabonelela. Hayi Oko bengafika ababili. hey Besesininci. belukhali madala. Belukhali. Amen. Xa bengafika bethu akaye kakhulu nabanye sebeyive. Hallelujah. Jeni kuthiwe ndanqonelela ukufa. Soze xa usisilala abafazi babantu unganqwenelela ukufa. Unqwenelela ukufa ncede ngoba ingqiqo yakho nesazela sakho zingcolile zicinga ngabafazi babantu kodwa unayo wakho. Ndiyazi ukuthi ekhangelwa amadoda ngoba isinene sabafazi sinye sisendaweni enye. Andazi abafazi bafunani, amadoda afunani. Afunani amadoda athi ayoqhutywa ngamankazana afunani. Kunywe fukuthwa ungasindiswanga ulinxila lapha eGoli uqhutywe zonke intsiba uzofika phambi kwami kwawena uyilankukuthwa nomqalana uthi indoda siyigquthi benje ndifike ndikuxelele ngoYesu onokukunceda. SowukuYesu uphinde uyoqhutywa uvelile. Uyakuthanda ukuqhutywa. Uthanda gqithi ukuqhutywa. Hayi uyakuthanda. Ndikhuphe umuntu eqhutyweni ngamadikazi. Bazomthatha bek. Niyawazi kakhulu amadikazi. Sithi ngapha umnxele ngapha kwela ukuthi ningoduka
sithi ngamadikazi ngapha kwena kuthi isifebe sithi ngamadikazi emampondweni yalazi dikazi kahle adlala nini idikazi likuqa uthande yacoselela xa lizoqhuma wazi kakuhle amadikazi bendingunoteksi phako 95 ndihambe eRustenburg amadikazi emva kocango kukho iJalimani kufika kwala maJalimani bawanxibayo bawabona eRustenburg kufika kuxhonywe emva kocasuma ndangani emva kocango kukho ntoni iJalimani uyaphuma uMasB phuma uMasB utshona phi emgodini yindoda lapha uMasB uxhophisene andithi ya indoda lapha xa ephuma uMasB uthi kubethu 8 sekhomna kukhutshwa ntoni iJalimani hayibo bona nje Jalimani lo mntata ndihlala naye apha ngeke ayithande lento eJalimani zolisakusisi aliphosele ekhaya ndilithandile eJalimani bhatala eJalimani ndincede wathi ndingathatha ezimpahla zabantu basemzini so ndingazithatha ezimpahla ndincede bhatala ndikhuphe imali ndibhatala aphinda alithathe aliqhutsheke ukuhamba kwam yiza nojoka fihla iJalimani lakho fihla yiza nojoka ndimkile fika ujokothini Jalimani ntoni amadikazi uthi xomethetha zinkumbi uthi ngabanqunquthi uthi ngumqikela uthi ngumkhothuluzi thetha ngedikazi methetha asibone indlela zokudliwa futhi iJalimani iyi-1 ayabhatala amadoda noJoji ufika thele ashiye iJalimani thele 700 iJalimani aphume abe iyi-1 ulindwe ezofika kuyovunywa enye esine indoda zonke zithela apha eJalimani Khothuluzi umqikela bugeje ke emqikeleni umkhothuluzi uzodibana naye bawudibana nomkhothuluzi inkumbi uzodibana nenkumbi bawudibana nenkumbi uzodibana nomnqunquthi uyoweli wazibona ezimbo salamadikazi prophet yamadoda asokolisa amadikazi asokolisa nje uThixo ayasokolisa kwayena uthi ze ndikwazi ukuyichitha le nkumbi qala unike isishumi ngeke ndikwazi ingozi ababantu bayingozi ndibhatale ngezishumi ndikubona uba senze umntoni i-agreement sobabini umnqophiso then ke ngoku ndiyazawuthemba nawe undithemba uba ndizokulwela lamadikazi akakulweli notsho uThixo ungabhatalwa qala umbhatala uke wangambhatali iphiphi izomi ikhangela amadikazi enamadikazi azokunqunqutha ngaxelela ke anzima kwamasipala ingozi kakhulu yona madikazi funda uThixo bayamvuma ngomlomo kodwa bayamphika ngezenzo zabo. Iinkani zabo zenza bangabi nako mpela ukwenza umsebenzi omhle. Bayamvuma ngomlomo sisindisiwe kodwa izenzo siyamphika. Izenzo zitheni na? Izenzo zitheni banxele? Yaphika. Kodwa ngomlomo sister siyamvuma futhi sisindisiwe kodwa ngomlomo izenzo siyaphika. Kwale mama ufukuthwa ithi
uyihlo usithi tata ujika ulinda icansi ibonisa uba ingqiqo yakho nesazela sakho zingcolile. Amen. Yawunothi ulinda uyihlo linda abanye abantu. Amen. Ake ndithethe inyani. Owayethe yeka amakhwenkwe awungeke uphinde ubone inkwenkwe kuye wethe waye. Amen. Amen. Mina ngicela ungene kuyo wonke umuntu onomthambo makatshiye inkonzo le.